First halo halduya ADC village ni salsani seminar TPF yakari Tripura mothani banarom phaikya bukhukjak Hironmala Debrumani tuidulmung bai nukhung khungnui ni 5 jona voter join khaipaikya choyakari naitongdi Tripura Times Now bai Tipe ni sana ringin ya siswa tong engko member teman ni kabu di pramuka kuadrana hamdage angoro hamsana hamdage oro pakai Boma hai matong haze nang tini oro phlai kaham lama nu benyang buba grano tam sana musung boma hamjak mungya khorna musung bele bele nya khaka hamya pre ham baini sinimo kami ini media no ini holudia bisini salsani seminar ini cini Tripura motho cini buku Hironmala hai join di paika Hironmala te pini bodol bono bele bele kena hambai seng Tripura motha ningoi TWF ningoi YTF ningoi seng bono khabai khudai lamsogo amma haite na area jodi Tebo TPF khanya tongkai BJP khanya tongkai IPF ti khanya tongkai chini mothani thanjo khai jengbai baksa chini hati da phani bagai samung tangon bagai obogo mune bagai dine je Hironmala bini netritwo bini bodol bo yakari chini Tripura motha hapaiman bagai bono bele bele khena jeng hambai mariwo ebong khabai khubai jeng lamto jago sambai